James Mora n'umuise ko kibazo aso twasireti abaibori tata na mama aso muchioyo na igo baru etaiga bakaende nyangi Kakamega bagakore nyangi buya kero baika Chabera bakanyore accident nawe yabete bubega ita abantu 10 igo nabo turi na magombo mono Chesa Marieta Angor Kustela Nyamusi anje n'umuise ko kibazo nabo twakorete nyangi buya senjerere ngiya tugakira abageni baitu bachete kuruga igagusi ukwaerie kwaya ama nabaibori baitu ono kero chinse chigetange saa 2 na ritoko kirwesimi buna abaibori baitu banyor accident n'abantu barenge amagagusi gari abo twabete na mayanda manene mama na tata mbakwete cousin yaitu kurukonge kurukwesta ango yaitu kurukoyaro auntie yaitu kurukucheni ono nabo basirete gaiga mana bana kwaya abo bare ngororo akina batore na magomba manene nabo tutantaine tusinyire na kitogokora akega na rio musubati gete akongakere simio koni chibanda segeterogora ali agonte na gakikora chunguza ngo oyaromba agende nyangi yarenge yo musubati ubukebaso yari Kakamega ngasoka kurunyomba kasoka isiko ngakere jirani yane ngamateito gasoka tugatira gocha tukanyora abantu baramanye bamaite ngachari yabeire ngakero mulise jo narore UPA coordinator neroro mulisi abantu aba bari ngabe kwa yarangenyo nenche nongo shirikia sekanise yarangenyo SDA kamwakere simi nero chite container MNP abantu baito bekwa yebakwete agante byase emebere tobogoretie erandi kurusa imere emebere 11 umontere ndoche George Nyambogo oyuore librarian Nyamira boys abantu bakwete gochakera maguti mbakara bakekona yarangenyo gekogera bunansa igabona asitore aiga abantu bakwete gaigamba 5 plus na abali bagakwete batatu no mumuro oyuore nge drive oyuorwete Bungoma sobo no eranga muino gali mama mwaba no arweta iga itundo bali. Hata mimi nimempoteza ndugu yangu George ambaye anafanya kule Nyamira boys na pia Oyaro na hapa katika boma hili la Lea na Kibasu na pia kwa ajili ya Jane Kabati na wengine wengi ambao wamekushapoteza maisha yao usiku wa kuamkia leo. Tunaomba Mungu ailaze mioyo yao.